Adi teniru-niru paduanku. Manusia. Ada apa, Celulu? Waduh. Apa kita maring kini? Predator tuh. Bel. Inggih. Da ci paek nyen. Adi kéto? Makorot bungut ci nyen. Hai. Pasti Biang Sayu nih. Apa kabar, Biang? Pasti Pak Man sengap. Cek, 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 satu. Cek, satu. Satu, cek, cek. Eh, ternyata kadén cang nak celuluk ke lengar. Ini ngapa kamera lengar? Yo, dadi wani-wani segitu manusia. Ini tak juga wani sih. Ini malu. Celuluk dini ning ngomong nih, nyeh. Ini bawa nak, kamu kan udah pilek ini. Ada ci sapu tangan tuh. Gelap deh ya. Eh, nyanyi sebenarnya. Di Ada rasa mengali. Eh, dijo nyedian nepu rasa mengali dari celuluk. Semeleng. Satuané regek tunggeh. Regek tunggeh. Dadi tonyan pangkung, tonyan sétra, inan gamang, gamang sétra. Wih, celuluk mau Pak Man aja. Hormat di celuluk. Oh, yang malu cecinan lihat ini. Sampun doki. Tuh, Pak, makorot bungut itu coba. Nyén ngorin mai. Bos ini. Ngujang bisa. Oh, wah. Eh, bos sing bisa ngujang mah karbé kesesep. Wih. Tumben celuluk. Mani bin puan kan hari Senin, centolé lima, potong kuku nah. Hanya kepala sekolah teka nyén kéné kuku lantak. Nyi jelema lengeh, celuluk lengeh, betawang bawa baju, adi nyonyo di sisi. Liang nak mau BH sih. Celuluk apa mau BH ci lengeh ci? Men nyonya nang ledé. Sing kéné nggih. Eh, duduk. Bebek. Oh, bongkap nih. Yang penting kan mémé suba ngaturang ayah. Oh, yang penting mémé suba ngaturang ayah. Nah, nama kita aja. Ijo. Tombén cenepu celuluk mau kaos kaki. Sing kaos kaki tuh. Inggih. Mulu kulit bais tuh selem tuh.